Apo tu? Baitu ah. Awak lah batambah. Iyo. Antah ka baisuak, antah ka baiko. Apo lai den? Pandongoan den lah jauah. Yo. Suaro den lah parau. Jadi, awak lah lamo pulo indak babincang-bincang mangonai baa lai anak cucu awak ka maso nan ka datang paningga awak. Aduh. Ah, itu nan ka awak parundiangan nah. Yo. Nan tuo tu ado lai nan pado kito. Ado lai nan pado awak. Sainggo awak ka tuo lai, ya. Ah, itu. Kateh ndak ado lai. Kama Mak cako, den jonguak mah ka rumah mah. Oi, ka sawah den. Ha. Manggoro, pipik ndak lah banyak doh, moncik banyak pulo. Ha. Tu karajo den tiok siang. Ha, kobeng ini ke. Duduaklah peko. Lamo anak batomu-tomu je. Weh, dak bonti deh. Sungkak sangkik namo. Pagi poi, sonjo pulang. Ha, nan diagak cucu. Cucu. Kok hanyolah dek badan awak sorang. Sabanyak makan ayam godang nyeh, abih. Sangaleh je nak abih deh. Sabanyak ayam sakauik nyeh, sabanyak makan ayam godang. Jadi, ajak itulah dak awak. Wak parotian dari ari ka ari. Dari apo lai dek taun bagonti musim. Anak-anak awak ka lah jauah bona. Dari ma jauah, eh? Dari budi, adab. Pekerti namo. Budi pekerti namo sisuak ko tuak sakolah. Basuo jo urang tuo. Hormati tamu. Bajalan. Kini ndak cando itu anak-anak wak dek Zul. Ndak. Lah. Baa, ko basuo jo awak. Wuh, nyo bonda. Dah cai tu, dah cai tu, dah cai tu. Kok baoto inyo. Ndak. Disauknyo pintunyo. Disauknyo pintu dah. Ndak obeh dah awak dah. Ajak itu dah. Alai, ajak. Mato lah kurang. Ha, ha. Ndak nampak dah awak dah, urang oto dah. Kadang-kadang baa angkau, den itu nan agak tapikia den ni. Dek inyo obeh awak. Yo. Dek awak obeh inyo. Ndak obeh inyo dah. Obeh. Dek den obeh, dek den. Ha. Den manyepeh saruak, pek laman dah, pek lobuah dah. Ndak ado manyapo doh. Untuak-untuak ajo. Untuak ajo nyo, lalu ajo nyo. Baitu nan ndak ado mongkoi urang tuo kini deh, anak-anak cucu awak. Entah indak. Ozul. Ah, bituang ka den nonton. Den nonton. Ozul. Oi. Dai nan ka den kecek bakeh kau ah. Lah lamo pulo awak ndak ado mangecek-ngecek deh. Pakaro adab, pakaro budi pekerti anak-anak cucu awak ka, mangkin ari, mangkin bakurang. Sakolah tinggi-tinggi. Kini. Kini. Tapi adab samakin ondah. Indak ado lai. Indak ado lai. Lah pudar namo lah. Zaman lah batuka. Balai. Atau dipadian ajo jak tu lai tu. Iyo kok dikecek ngonanyo nak ka mandongen, eh? Ha. Balai. Zaman canggih ini, Bang. Weh. Kini. Baitu ah. Kini, kecek urang kini zaman canggih. Kecek urang nan mudo-mudo zaman now nyo. Nah. Ah, kecek Nabi awak akhir zaman. Di akhir zaman, Nan indak ka ditengok, ka ditengok. Nan indak ka didonge, lah wak donge. Ah, Oma, Ozul. Baa lai nan kau, nan ema bagai? Ah, nan lah baserak-serak ajak kini keh. Baa manuruik kau? Iyo, Dek den dapek di aka den, iyo ancua manggumpua nyo itu, lai, yo. Di Binjai nan jauah tu, lai, yo. Ma nan tingga-tingga tu, ah. Yo. Ma nan elok ditariak, ma nan indak elok tu ditingga, lai. Ah, yo, yo. Baitu namuah, lai. Yo, yo. Ah, tu, Neh Ma, baa Neh Ma? Kok yang den, awak ko ado badat, babundo kanduang. Badatuak. Badatuak. Kecek ang ka datuak, bundo kanduang itu, baa caro mangumpuan anak-anak tu. Anak-anak ibu-ibu mudo awak lah. Ibu-ibu mudo tu anak diajainyo pulo, kan. Kadang-kadang bara, pangulu ndak lah tahu. Iyo tu susah, ah. Ha. Itu pun dah senjang, ah. Ndak tahu inyo dah. Anyak kapiah ko aru dijujuang ajo, iye? Iyo, dijujuang ajo. Dipakai ajo. Ah, tu. Oh, lah cukuik pambao kan bitu, nah. Aku lah tingga-tingga badapek. Ajik pambao urang sisuak kini batuka jo ajik ompiang. Ah, itulah bapamurah-murah kini, yo. Nah, jadi kini ke, awak dek lah batambah tuo juo, baa nan kau manuruik kau dek wak padian ajo ajak itu? Indak amuah dipadian lah. Iyo dibori tahu juo lah. Kok lai didongenyo lai lah, kok indak tu baa lai. Ah, tu anak-anak, ah. Ah, tu. Kajadian anak-anak wak deh. Anak-anak itu ah. Anak cucu wak deh. Yo. Ajak ah lah nyo suok. Madok ka urang tuo. Awak lah bi mati. Awak lah mati. Nyo bakaliaran. Nak sambayang eh, nak mangaji eh. Lai taraja jo mangaji, payah sakolah. Indak balaku eh. Tu ah. Kadang-kadang padumah ndak ado ka ditiru lah. Ah, iyo. Baa nyo ka sumbayang? Iyo, batua. Ane ma, baa ane ma, ma. Alah, ibu suruah baliak sumbayang, baliak basing sundu, eh. Mangajilah kalian dulu, nyo sudah sumbayang dah, den. Kini ko, wak kumpua nan taserak, wak binjek nan tacuci. Ajak kecek juo. Ajak kecek juo cako. Ah, jadi, nan masalah anak wak nini ndak baadab je lai. Ah, dikecek ka bundo kanduang, betu. Ah,